Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya Sasti. Pada kesempatan kali ini saya akan membagikan sedikit informasi mengenai TeraF. Seperti ini obatnya. TeraF ini memiliki kandungan yaitu paracetamol, guanifacin, fenilpropanolamin, dan juga CTM. Untuk indikasinya sendiri, dia bisa untuk panas, batuk tidak berdahak atau batuk garing, dan juga pilek yang disertai alergi. Untuk aturan minumnya 6-12 tahun, setengah tablet. Untuk dewasa dan di atas 12 tahun, minumnya 1 tablet, diminum 3 kali sehari sesudah makan. Sekian informasi dari saya. Jangan lupa datang ke Azhara Medica. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.